Hello everyone! Today we are gonna go to see the Australian animals at the zoo. Melbourne Zoo is the oldest zoo in Australia. I hope you enjoy! Let's go!見えるかな。この黒い塊なんですが、だってはい、だって。ちょっと怖いんだけど。オランウータン家族に囲まれて、これ、見てて。動物園終わり。初動物園。ね、コアラもなんか見えなかったし、カンガルーいなかったし、どこにいるんでしょうか。ね、今工事中で追いやられたカンガルーたちをどこに。ね、なんかみんなお疲れモードなのか冬眠モードなのかね。あまり会えなかったね。ね、メルボルンズーの Vlog はこれで終わりです。バイバーイ。